Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, Diresaun Nasionál Empregu Estranjeiru, liuhusi Diresaun Jerál Formasaun Profisionál no Empregu, hakarak forma públiku kona-ba prosesu rekrutamentu ba sistema, atu ba kandidatu sira ne'ebé atu ba servisu iha Nova Zelándia. Ita hotu akompaña iha prosesu ne'ebé ami SEFOPE halo, hahú iha dia 8 to'o dia 12 de setembro, SEFOPE loke oportunidade ba ninia joven sira atu aplika ba vaga ida-ne'e liuhusi sistema online. Hahú iha dia durante loron lima. I depois de taka, SEFOPE halo prosesu, i depois de taka, SEFOPE halo prosesu screening ka verifikasaun ou selesaun dokumentu ba kandidatu sira ohin natemi, hamutuk 20.859 kandidatu. SEFOPE halo screening ka halo selesaun dokumentu bazeia ba kritériu, rekizitus ne'ebé empregadór hakarak i ita fó sai iha sistema online ne'e rasik. Depois de halo verifikasaun ou selesaun dokumentus, kandidatu sira ne'ebé preenxe rekizitus, tuir kritériu ne'ebé ita fó sai liuhusi sistema ne'e, hamutuk 2.186. 2.186 kandidatus maka pasa iha selesaun dokumentus. Terseira la pasa tanba la tuir kritéria, la preenxe kritéria ne'ebé SEFOPE fó sai iha sistema online refere. Ne'ebé sira ne'ebé pasa iha selesaun dokumentus, hamutuk 2.186 kandidatus. Depois de ne'e hotu, ita sei halo tan prosesu entrevista ba kandidatu sira ne'ebé pasa iha selesaun dokumentus. Ne'e maka 2.186, ida-ne'e SEFOPE sei halo tan entrevista, i nune'e bele hatene mais ou menus sira-nia level ka sira-nia koñesimentu iha língua inglés, para ita bele halo preparasaun, halo vista ba data ida, halo preparasaun, nune'e karik empregadór sira husi Nova Zelándia presiza dadus ne'e mak ita sei fornese ba sira, nune'e sira rasik sei halo tan prosesu ikus tuir sira-nia rekizitus. Ida-ne'e maka ami ba públiku kona-ba prosesu rekrutamentu ba ita-nia kandidatus ba Nova Zelándia nian. Tuirmai ami sei fó sai mós kandidatu sira ne'ebé pasa ou tuir rekizitus ne'ebé fó sai, tuir kada munisípiu. Ne'ebé ohin ita temi, ita pasa ne'e iha 2.186. Ida la pasa iha 1.800, não, 18.688 kandidatus mak la pasa, la preenxe kritéria, rekizitus. Ok, ida ami sei fó sai ida ne'ebé pasa tuir kada munisípiu. Munisípiu Aileu, hamutuk 136. Oh, não, 35, deskulpa. 135 kandidatus pasa, ne'e Aileu. Ne'e maka pasa iha dokumentu, preenxe rekizitus ne'ebé ita fó sai. Mane 86, feto 49 kandidatu. Ainaro, ida ne'ebé pasa hamutuk 165, feto Não, mane 108, feto 57. Ataúro basa na'in-ualu, na'in-ualu ne'e mane hotu. Ataúro na'in-ualu. Baucau basa 257, mane 170, feto 87. Bobonaro basa 199, mane 156, feto 43. Covalima basa 128, mane 95, feto 33. Dili 320, 211, feto 116. Ermera basa 151, mane 115, feto 36. Lautém basa 211, mane 147, feto 60, basa 100 pessoas candidatos, mane 78, feto 21. Manufahi basa hamutuk 70, mane 47, feto 27. Oekusi, RAEOA, basa 33, mane 30, feto 3. Viqueque basa 329, mane 235, feto 94. Tuir dadus halo komparasaun ba munisípiu sira hotu, Viqueque maka basa barak. Ida-ne'e maka dadus ne'ebé ita iha, sei mai tan prosesu tuirmai, hanesan ohin ami esplika, sei hetan entrevista husi SEFOPE rasik, molok ita prepara dadus ikus, hodi prepara ba hein ita-nia empregadór sira, liuliu husi Nova Zelándia. Ida-ne'e maka informasaun ne'e to'o, karik iha perguntas ruma, prontu ami hatán. Entrevista ba hira? Entrevista, depois de fó sai iha públiku, ami sei halo oráriu, prepara oráriu ho ninia mekanizmu, hahú aban ami prepara oráriu, depois atu hahú, ita-boot sira akompaña. Bainhira mak hahú loloos, ne'e tempu besik. Jadi halo entrevista para bele halo screening tan alin, nune'e bele prepara lista ka dadus loloos, tuir nivel koñesimentu lian inglés, para bele prepara hodi hein ita-nia empregadór sira. Entrevista ne'e hala'o iha Dili ka, ou munisípiu? Munisípiu. Depois, saida mais ou menos, Be, hala'o saida? Teste entrevista. Dili. Mais ou menos karik, base ne'ebé liu ne'e karik bele fó tempu, liuhusi mekanizmu SEFOPE ne'e bele fó sai sira-nia naran antes, ne'e sira bele preparasaun, tanba masa aplikasaun ne'e, barak kestiona katak, hahú ohin fó anunsia, depois fó data ne'ebé barak liu atu sira aplika ne'e la fó oportunidade ba atu Sin. Aplikasaun. Hahú ohin, orsida ami fó sai ona ba publikasaun, kuandu naran sira ne'e. Ne'e ka, ohin depois ami ko'alia, ami-nia ekipa tékniku sira bele fó sai ona iha website SEFOPE nian, no mós taka sai fatin-fatin sira-ne'e, para kandidatu sira ema hotu bele asesu ba ninia naran, ou liu ou la liu, iha sistema ou website SEFOPE nian. Mekanizmu entrevista, só entrevista lian inglés de'it. Signifika sira ne'ebé pasa ne'e, sira-nia dokumentus kompletu. Maibé sira mai entrevista tenke aprezenta sira-nia dokumentus orijinál. Asli, ne'e ka? Para konfirma de'it katak dokumentus ne'ebé sira aplika ne'e, loos duni, ita sei konfirma ho ninia dokumentus orijinál. Ne'ebé entrevista ho inglés, ita hetan teste seluk, depois de empregadór ne'e mak halo teste rasik. Karik kona-ba prosesu entrevista ne'e, iha empregadór sira Nova Zelándia, sira entrevista, ou Entrevista agora ne'e só SEFOPE mak sei halo. Ne'e katak ita prepara, ita foin hahú, entaun ita tenke prepara ema ne'ebé kualifikasaun inglés di'ak, maka ita fornese ba empregadór, antes sira husu ita-nia ema atu entrevista. I karik ida ne'ebé la liu iha selesaun dokumentus ne'e, sei fó tan oportunidade ba sira para kompleta dokumentus sira-ne'e ka oinsá? Sira be la liu, ita só prosesu foun fali. La'ós hanesan be PALM ne'e. Ne'e la liu só ita loke fali. Rejistu foun, mak sira nafatin aplika, maibé aplika ne'e tenke kompletu ho esperiénsia ne'ebé ita iha ona. Sira tenke kompletu. Ha'u hanoin, ami seidauk bele prediksi tanba bazeia ba demanda, nesesidade merkadu, di'ak liu, iha 2000 ne'e mós matan ita, ne'ebé prepara liu sira ba, depois ita tinan oin haree se empregadór mai, ita loke. Ba ita hotu. Jadi, atu garante teste ne'e bele sai transparente, kooperasi atu envolve sistema ka bele monitoriza ba iha teste ba kandidatu. Deskulpa, teste ida ne'ebé? Teste ida ba kandidatu sira ne'ebé maka pasa, ne'e, karik SEFOPE atu, Teste entrevista. Agora, ne'e. Ita agora daudaun ne'e, só ita atu konfirma de'it katak sira-nia tanba iha aplikasaun ne'e, ita husu sira-nia sertifikadu, ne'e, kan? Nivel sertifikadu. Katak iha aplikasaun ne'e, rekizitus mínimu ba sertifikadu inglés ne'e tenke pré-intermediáriu. Ou ita tenke fó ema ne'ebé kualifikasaun di'ak. Iha liuliu iha nivel inglés. Ne'ebé se ita hatene katak ema ne'e iha duni nia sertifikadu be level pré-intermediáriu, tenke ita ko'alia kedas ho sira para ita mais ou menus, saida mak ita husu sira komprende, ne'e ka lae? Ne'e mak ita atu husu de'it inglés ho sira, konversa de'it ho sira para ita hatene sira-nia nivel be inglés ne'e. Tuir duni sira-nia sertifikadu be pré-intermediáriu, ne'e ka lae? Ida-ne'e de'it. Ne'e para kuandu ida-ne'e remata, ita bele, sira bele prepara, ami bele prepara sira-nia profile, empregadór husu, ida-ne'e mak ita fornese ba empregadór. Tuir nesesidade empregadór nian, depois halo prosesu. Empregadór mak sei deside siklus atu foti sé, sé mak hakarak, ema mane ka feto, ne'e depende ba empregadór nia desizaun. Obrigadu barak. Obrigadu.